Laiza TV buga shiga lamang kaw na hkap jau la ga ai. July shata 28 ya lamu kap shata, 5 ntsa praw 4 ya shana na buga shiga ni hpe, ngai Lang Yaw Yung kawn hti shana tang madun sa wa sa na re. Shwegu ginra kaw wa hkring nga ai Myen hpyen gumshem dap a hpyen sanghpaw li ni gaw Manmaw ginra de hpyen langdang malu masha jat bang na matu, Mali hka lam hku lung wa ai hta, Shwegu Ngabat Wa mare makau kaw KIA pawng hpawm hpyen hpung ni kawn hkap gap gasat ai lam shawng lam shi sawk ni shana wa ai kawn chye lu ai re. July shata 27 ya shani Shwegu kaw na Manmaw de matut manyawng lung wa ai dai sanghpaw li hpung ni gaw KIA pawng hpawm hpyen hpung ni hkap gap gasat dat ai majaw, bai hting nut mat ai re. Dai hta sha n-ga, Myen hpyen gumshem dap a hpyen sanghpaw li hpung ni hpe shim lam la ya nga ai Mali hka makau hkin-gau ga lam hku nna hkan lung wa ai lagaw lam dap ni hpe mung KIA pawng hpawm hpyen hpung ni gap gasat dat sai lam chye lu ai re. Hpakan ginra kata June shata praw kaw nna Myen hpyen gumshem dap ni n-gun kaba hte htu lung wa ai majaw, gasat galam mazam byin ai sha n-ga, hkawm sa hkawm wa hkrun lam ni hpe pat hkum kau ai majaw, lani hte lani gun rai manu ni ladu lai rawt tsaw wa ai re. July shata 26 ya shani du hkra na gun rai manu ni hta, Majap Ngachyu Kawk mi kaw Myen gumhpraw 5000, Bakrisi joi mi kaw mun 4, Udi Kat mi kaw mun 6, Ushan joi mi sen mi mun 2, Washan joi mi sen mi, Dumsu Shan joi mi kaw mun 8, Ngu Buri mi kaw sen 3 daram bai rawt tsaw wa ai lam na chye lu ai re. Nkau seng hkan gaw malu masha n nga mat ai sha n-ga, nga ai gun rai ni hpe pyi dut ya ai lam n galaw masai re hpe chye lu ai re. Ya ten Indaw hte Hpakan lam hkawm sa hkawm wa hkrun lam hpe Myen hpyen gumshem dap kawn pat kau ai majaw, Hpakan ginra kata sha n-ga, Nawnglut ginra, Kamai ginra ni hta mung, gun rai manu ni ladu lai rawt tsaw wa ai re hpe na chye lu ai re. Hpakan ginra kata hta mung shani shagu laknak kaba gap shadam ai majaw, mare kata hkan wa hkrat kapaw nna mung shawa asak si sum ai lam nga ai sha n-ga, hpyen hpung hku nna mare hkan hpyen kasu hkawm ai lam ni mung ding yang naw galaw nga ai lam, ginra masha ni shana wa ai hpe shi sawk Uru Brang shiga jaw da ai re. Putau ginra kata Namyu uhpung ni kawn, yi mam hte hkai nmai ni hpe yawng jahten sha kau ai tsin-yam ni hkrum katut nga ai lam ginra masha ni shana wa ai re. Ya ten Nawngmun mare hte Putau ginra shagu ngu na daram hta, bum yi ni hkan yu uhpung ni kawn, nsi nai si mam hpun ni hpe sha jahten kau ya ai tsin-yam hkrum sha nga ai majaw, bum yi hpe sha madung kan bau magam bungli hku galaw sha nga ai ginra masha ni gaw, dinghku kata yak hkak dut dang lam law law hkrum sha nga ai re hpe na chye lu ai re. Putau ginra gaw hkrun lam tsan yak hkak ai ginra rai nga ai hte, madung bum yi galaw ai hta, ya na zawn bum yi ni de yu li hku bai du shang wa ai majaw, ginra masha ni myit ru myit tsang ai lam ni law wa ai hpe shi sawk Hprawm Mai shiga jaw da ai re. Waimaw ginra kata Myen hpyen gumshem dap ni kawn, shani shagu ngu na daram, hpyen kasu hkawm ai majaw, ginra kata nga ai mung mare masha ni, majan matut na laja lana byin wa na hpe myit tsang nga ma ai lam na chye lu ai re. Ya ten Waimaw ginra kata Myen hpyen gumshem dap ni kawn, lagaw lam hte hpyen n-gun jat, htim lung wa ai lam, shani shagu ngu na laknak kaba drone ni hte gap gasat ai lam ni galaw nga ai majaw, Waimaw mare kaba hte makau grup yin hkan na mung mare masha nkau, tinang hte ni nawn ai jinghku jingyu dum nta ni hte nkau gaw tinang shim lum dum ai shara, Namaling Yit Sun Hkauna ni hkan, hprawng koi yen hkawm nga ra ai lam, ginra masha ni tsun shana wa ai kaw na chye lu ai re. Myen hpyen gumshem dap ni gaw hkawm sa hkawm wa hkrun lam hkawm mung mare masha ni hpe, jahkrit shama san jep, nhpye hpung ni hpe laja lana atsin ayang sawk jep ai lam ni mung galaw nga ai majaw, mung mare masha ni hkrit tsang maja lasha hkawm sa ra nga ai hpe shi sawk Hprawm Mai shiga jaw da ai re. Shiga ni hpe hti shana tang madun yang ngu sai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai mungchying mungshawa ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga.